Cak kɛ wee malɛ naath, malɛ kɛn diaal. Ɛn bä ben kɛ yɛ kiɛ cä ben kɛ yɛ walɛ kɛ lär mi banɛ nyuak kɛɛl. Kɛ cieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in la tuɔɔk. Min nhiamdiɛn, te kɔn kɛ gua̱ndan kiɛ dämandan mi jäl kɛ kɔn kɛɛl rɛy dɔaar kɛ kɔr run ti ŋuan. Te di ca gua̱a̱th kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ ba jɛ lar, ciaŋ bumä lätdɛ min dan in cɛ la̱t kä kɔn kɛ kɔr gua̱th mi te yiëëd kɛɛl kɛ kɔn. Nɛmɛ lär mal kiɛ farewell kä dämandan ni Peter Ŋuany Machar Bop. Dhol kä Ji̱gɛy kä Western Nuer. Mi dan bi ruac kä jɛ, farewell kɛ kui̱ kɛ ba lar, farewell kɛ jiɛndan ci jiɛn kɛ jɛ. Kä bä ruac kɛ kui̱ contribution mi dan cɛ lät kä kɔn. Kä ɛ liak mi di̱i̱t bä kä kɔn kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ liak kɔn rɔ. Kɛ lät gɔy kɛ tin kɔn yɛ bä tin cɛ lät kä kɔn diaal. Ɛ kur wi̱c ŋäc kɔnɛ kä West kä mäni East mäni Central Nuer. North Sobat kɛnɛ South Sobat. Gua̱th kɛn diaal tin kɔn in cɛ lät thin. So min nhiamdiɛn ɛn walɛ cäŋ kä 14, 13 kä pay ŋuan 2004. How long and how much Peter contribution into the Southern Sudanese in general and to the Naath community in particular? What do people want to know? Kɛ ŋɔak ti ni̱n ti tin kɔn ci Peter lät thi̱n kiɛ kɛ pek mi bäär mi pek di mi ci Peter kɔn lät kä kɛ jɛ. Kä ŋu mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋa̱c rɛy tëëkä Peter dan kɛ tëë kɔn tëë cɛ lät kä kɔn. Peter ram kɛl kä nɛy tin juak. Nɛy tëë kɔn tëë form kɛ Nyanyitö. Lot ɔ kuɛ kɛl kä kuay Nyanyitö. Nɛmɛ part ɛmɛ ɛ very important. Kui̱ kɛ ɣöö ba ji̱ learn nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ni ŋa̱c. Contribution ɛ contribution mi di̱i̱t. Kä kɔn kiɛ kɔn liak nɛy rɔ kɛ jɛ, kɛ ciaŋda kɛɛl kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱da kɛɛl kɛ jɛ, kɛ lät kɔ kɛ jɛ kɛɛl. Peter mi nhiamdiɛn, ram kɛl mi jäl nɛy kɛɛl rɛy dɔaar kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn ti la mäthkä kiɛ gaat mari jäl nɛy dɔaar. Kɛ ŋäc nhiam banɛ ŋäc ni rɔ kiɛ banɛ ŋäc ni jɛ. Kɔnɛ Ŋuany Macar nɛ nɛy rɔ kɛ ruɔ̱n jiɛ, ruɔ̱n 1976. But ɛ ɣän nɛy ciɛ nɛn kän ɛ nɛn. Nɛ nɛy rɔ kä Itäŋ. Ɛ dic kä ɣän dhol duël gɔ̱rä. Mi jiɛn kä Sudan cu nɛy ben kä Itäŋ. And then cua kulɛ bä rat piny, cua kɔ riet kä Gambɛl. Cua kɔ ŋuany bany ni rɛy dee jɛ dee. Känɛ ŋa̱c kä ca ŋa̱c ca nɛn. Ko reason ni dan ɛ jiɛk ɛ ŋuany mëë nɛn ɛ ŋuany kɔn bä nɛy la ɣöö kɔn nɛy ti ŋuan. Kä jɛn ɛ gat mi tɔt ŋot kui̱ ɛ lɔŋ rɛy nɛn kɔn ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. So luɔt ɣöö la ɣaay la waŋ cua ŋal ɛ fix, so gat tɔt mɔ ŋui̱ tëë kɛɛl kɛ nɛy ti di̱t, kɛ nɛy ti tëë kɛɛl kɛ nɛy ti di̱t. Kä gua̱a̱th mɛ ca jakä kuäär thilɛ wee dhap bi ti wärä. Nɛmɛ ɛ kɛl mi jak nɛy kä ja ba Peter bi nɛy ŋa̱cni kɛ ruɔ̱n ëëdan. Ka̱n kɛ ji̱ kɛ jɛ, ka̱n kɛ nyuur gua̱a̱th kɛl kɛ jɛ. Wanɛ mɔ cu nɛy däk piny. Ŋäcdä mi gɔaa kɛ jɛ mëë ci nɛy ben kɛ 83 kɛ da̱k kumɛ kädan. Cakɛ cuɔp kä Itɛŋ kä cuakɔ ben rit piny mëë ci kumɛ ben da̱k. Cuakɔ ben kä Addis Ababa. Kɔn cup tha̱a̱ŋdɛ cup ciɛ kɔn bandä ba yɔc. Kɛ kɛn kɔn nɛy tëë kɔn thil the last people tëë ci duɔth jɔk during däk na piny. Cuakɔ ben kɛ pay bäŋuan. Cu nɛy rɔ ben ŋa̱c kɔn Peter Ogwang kɛ 2004, kɛ ŋa̱t kɛ 1984. Ɛ jɛn mɔ jɛn tuk dak kɛ ŋäc kɛ jɛ kɔn jɛ. Te nɛy kɛ run da̱ŋ wäl kɛl kä Addis Ababa. Mëë ci na ben kɛn settlement cuakɔ ben kɛɛl kɔn jɛ Peter kɛ ji̱ gɔal kɛn ji̱ gɔal. Cu nɛy cuɔp wi̱c mɛ kɛ cäŋ 26 kä pay ŋuan. Pay ŋuan te kɔn thi̱n. Jɛn ni cup kɛ nɛy kɛ cäŋ 26. Peter jälɛ kɛ ji̱ gɔalɛ da̱ŋ dhiec kɛ puɔ̱nydɛ. Ni ji̱ gɔal da̱ŋ bäkɛl kɛ puɔ̱nydɛ. Kaat kɛ da̱ŋ dhiec kɛ ciekdɛ kɛ puɔ̱nydɛ kɛn da̱ŋ bärɔw. Kɔn jäl nɛy kɔn da̱ŋ dhiec kaat kɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ ciekdɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛn kɔn the first people ti cup kä mɛn. Ni kɛ nhiamdɛ kɛn nɛy kɔ̱kiɛn ŋuan kɛn kɛ ni cup. Cakɔ cieŋ kä Puɔlat mɛn wanɛ mɛn ni kɛn gua̱a̱th ëë cup kɛ nɛy ɛmɛn mi ciɛ wal nɛ mɛ te nɛy kä mɛn. Ka̱n kɛ move away from it. Kɛ cia̱a̱dä kä mɛn kɛ gua̱a̱th ëë cup kɛ nɛy te mɛ ɛn wal nɛ mɛ kiɛ kɛ pay ɛmɛ mɛ ruac kɛ kɔn nɛ. Te nɛy run 29. Ti te nɛy kɛɛl kɔn jɛ. Mi wi̱i̱ kɛ wä mat kɛ run da̱ŋ wäl kɛl. Bakɔ te kɛɛl wanɛ mɔ kɛ run 40. Cia̱a̱nda mëë ŋäcnɛ rɔ̱ kiɛ cäŋ ni kɛɛl kɔn jɛ kɛ run 40 do̱do̱ gua̱a̱th mi bäär. Cakɔ rɔ cuɛ ŋic ɛlɔ̱ŋ kɛ lät ti kɔn la nɛy ka lät kɛɛl. Peter ɛ wut kɛl mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c. Ce̱tkɛ mi ta̱a̱ ɛ jɛn mɔ luɔt ɣöö kɛ kui̱c mɔ ɛ jɛn ŋäc naan in banɛ ŋäc ni cia̱a̱nda kɔn ɛ Peter kɛɛl ɛn ɣöö kɔn min kual ruac mɛ lɔ lat kɛ jɛ ɛ ɣöö jɛn ɛ dämaar mi ni jal kɛ rɛy gua̱th ti nyin ŋuan. Kä kɛ kui̱c mɔ background kä dɔ̱ thilɛ nɛy ti ŋuan dee ŋa̱c lɛl ŋu. Kä cäŋ tëëkɛ nath dee ŋa̱c dee kui̱dä dee lat pek da̱a̱n ŋa̱c kä Peter kä ɣöö jɛn ram mi ci ŋu lɛl. Kä ci ŋuni kɔn lɛl. Peter banɛ jɛ luɔth kiɛ banɛ jɛ kam muc dee kɛ kui̱ ɣöö jɛn jɛ ram nhiamdiɛn. Kä nɛy tin jɔak kä Bil Pa̱a̱m. Lot do̱n nɛ ci yiëëdɛ ci jiɛɛn. Kä jɛn pay ɛmɛ. Ɛ jɛn Peter cɔal ciötdɛ Ŋuany Macar, Macar Buɔp kä Ji̱gɛy. Mëë ca wi̱cdɛ bɛ lak kä Khartoum, lot do̱ ca wi̱cdɛ lak kɛ ciötda Peter. Canɛ cu cɔl Peter Ŋuany Macar. Kɛ kui̱ luthädan kɛ jɛ, kɛ little background that I can share with you. Peter pek tëkä dɛ kiɛ kɛ last day kä jɛ. Liwä kɛ cäŋ kä 20, I mean kɛ cäŋ 14 kä pay diɔk. Lot do̱ ca gua̱a̱th mi bäär. Ciɛ cä ruac ɛmɛ ciɛ cä thop ni wal. Jɛn ka̱n lat kɛ duɔ̱ɔ̱p na la lat kɛ nyin kɔn wi̱i̱ mɛ kɔn in te raar. Ci gaat kɛ jɛ decide ɣöö gat bi kɛn gua̱ndiɛn bi kɛn naŋ cieŋ gua̱a̱th i̱ di̱th jɛ thi̱n. Ba wä kuny thi̱n gua̱a̱th mɔ cɛ gua̱a̱th mi bäär cɛ naŋ. Kɛ go̱r ŋɔan tin kɔn ba ko̱o̱t kɛ kɛ. Kɛnɛ ciɛŋ ni kɔ̱kiɛn kɛ go̱r yio̱o̱ni. Tin lɛp kɛ bä kä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn nɛy ti kɔn luakä kɛ naak kɛ la̱t kä tɔ̱tɔ̱ cɛ gua̱a̱th cɛ naŋ. Kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ cäŋ 13. Kä jɛn pay, kä jɛn pay bä ŋuan mɛ, pay ŋuan mɛ. Ca Peter luäŋ kɛ ɣöö ca jɛ naŋ nyaadɛ mi kɛɛr ni nyan kɔt Peter Machar. Cɛ naŋ kä Jubɛ. Ci ri̱ŋdɛ cɛ naŋ kä Jubɛ. Kä dɔ̱r tɛni dɔ̱r cɛ cop mi naan cä thiec kä cä ciöt. Cä rɛl cä thiec kɛ ɣöö tekɛ kɛ connection mi ca ram mi ci cop thɔŋ mi. Kä koc kiɛ kä ni cop kä koc jɛn mi dee kulɛ lath kä dee kulɛ lar yɛ. Tɛm cɛ ŋot kɛ ka rɛl kan jek. Cu ruac mɔ cɛ tekɛ diw. Duni cɛ lɛ ŋu lɛ lɛl mɛm cɛ cop kä Sudan kä cɛ cop kä Juba. Jɛn mɔ. Min dɔ̱diɛn Peter puɔ̱ny jɛn cɛ tekɛ accident mɛ thar kɛ pay kɛl. Ëë ci wä accident mɔ cɛ ɣäät kä cɛ puɔ̱nydɛ cɛ nuɔr. Kɛ accident mi lätdɛ rɛy snow mi la snow la tëë thi̱n. Kä gua̱a̱th ëë lätdɛ accident thi̱n ɛ gua̱a̱th mi dak naath tëë kɔn tëë thi̱n. Cɛ te piny rɛy snow kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Mäni mëë ci police ben ben. Nuŋdɛ mëë ca naŋ, naŋ dee duel wal ca ram mi naŋ kɛ la ɣöö cɛ rɛ ram mi ci li̱w. Ni kɔn ni rɔɔkiɛn ca lar nɛy la ɣöö ŋuany ɣöö bi tëk kä bi lar Kuoth. Cɛ te duel wal gua̱a̱th mɔ amäni mëë cɛ lɛ moc bä kɛ jɛn jɔk i̱ ci ben yɔl i̱ kopa, kopen. La pandemic i̱ ci ɣɔw käp kɛ lo̱. Tɔ diaal tɔ cikɛ gɔw ca nɛy luɔ̱ny Peter cɛ ben. Lot ɣöö cɛ wä gua̱c ciɛŋädɛ. Cieŋɛ kärɔadɛ lɛ ɣöö luäŋ rɔɔdɛ. Cäŋ mɛ jälɛ kɛ wheelchair, wheelchair la wakä. Jälɛ jɛ tëë rɛy duël kɛ duël kum. Nyin ti kɔn in dee go̱o̱r al nyaat ka no̱ŋ yɛ. Accident mɔ cɛ cu tëë lɛ ɣöö cɛ Peter cɛ ciötdɛ cɛ töl. Kä lɔcdɛ cɛ tek kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ kui̱c kɔc jɛ danɛ ci wä rɛydɛ. Ɣän ca yuat telephone rɛl dɛr ɣän ɛ bä luny kä kɔn. Hello rɛl. Hello. Hello. Thiec kɔn kɛl. Yeah. Malɛ gɔaa. Thiec ni ji̱ ta̱a̱ kä live ku latdä ŋa̱t min tɔt ŋa̱cä kɛ kui̱ Gatdä Macar kualɛ thiec ni jɛ mi ca ram mi ci cop ku dee mat rɛy ruac mi. Okay, so, okay, kä go̱o̱r ca jɛn thiec jɛ nɔmɔ. Cɛ video kan ku jɛ cɛ jek ni message ci jak cɛ cop kä Juba. Okay, kä, okay, kä bä ku ciɛk. Bä ku ciɛk. Cɛ gɔaa lɔŋ, thank you. Yeah. Bye. Ɛn jɛn mɔ ci ŋuak kɔn diaal lot Gat Macar ni Peter. Ɛ jɛn telephone ba yɛn liŋ ɛ cɛ cop koc, ala ɣöö ca lath rɛy mɔn ca tɔw. Dhɔriɛn guay dap jɛ thi̱n kä Koch district. Kɛ cäŋ Kuɔth ɛ pay wä. Jɛn gua̱th ɛ du cäŋ ɛ kuɔny ni jɛ. Lot ɛ ci ŋuak kɔn cikɛ rɔ lot. Kɛ kui̱c mɔ, ci Peter cɛ cu tëë wan mɔ la ɣöö cɛ cua̱r ram mi ca disable. Mi ci rɔɔdɛ dee luäŋ kärɔadɛ kä jälɛ kɛ wheelchair. Kä jɛn accident ɛ ci tuɔɔk. Kɛ mi naan in kuɛ lɛ näk kɛ te di ciɛ lɛ näk duŋ accident ɛ. According kä ruac in naan in ca lar nyaadɛ kiɛ ruac ca lar doctor in ca lar gaatkɛ. Ca lar ɛ wä Peter jɛn. Näk kɛ heart, I mean, näk kɛ heart failure, pressure, blood pressure, la heart failure. So ca lar nɔnɔ rɛy kä death certificate. Lot ɔ jɛn dee anan in ci Peter, min ci Peter li̱w kɛ jɛn kual ni nyuak kɛɛl walɛ. Peter, the important point in dan dɔ̱ŋ dee kɔn nyuak mɛ lat kɛ jɛ kä ɣöö banɛ Peter banɛ celebrate lia̱a̱dɛ. Jɛn Peter point jɛn ram kɛl kä ji̱ Bilpam. Kä nɛy ti kɔn in jɔak tin kɔn ti ciaŋ kɛ Bilpam, ram kɛl kä ji̱ Bilpam. Mi luni wä cärɛ kɛ pek. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan kä kɛ ŋa̱t Bilpam ci riwdiɛn jiɛɛn. Jɛn ram kɛl mi pay yi̱i̱t pay jiɛɛn. One of the Anyanya Two. Jɛn join Anyanya Two kɛ 1976. Jɛn gua̱a̱th mɔ cu nɛy bɛ rom thi̱n kɛ jɛ kä Itäŋ. Peter jiɛn dhɔriɛn kä Bentiu kɛ 83, kɛ 73. 1973, according to him, cɛ lar wä jɛn jiɛn mɛ jiɛn wëë kä Khartoum kɛ kuak ti la go̱o̱r ŋuɛ̈tdä kɛ run tëë kɔn tëë pay ɛ gar kɛ jɛ. And then mëë cɛ wä i̱ ciaŋ mi different cɛ lɛ wä jek cɛ nhɔk wä jɛn i̱ bɛ wä duel gɔ̱rä. Cɛ wä kä Comboni. Mëë cɛ wä Comboni cɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ thok Liŋli̱ni. Kɛ 75 mëë ca mac ca yɔt kä Akobo a gat kɔn. Cɛ tuɔɔk kun nɛnɛ ca kɛ lep gua̱a̱th kä Itäŋ kɛ bikɛ ben thi̱n. Bikɛ kumɛdiɛn ben go̱r thi̱n. Ca kɛ nhuk nyuur Buny. Kɛ kui̱ kɛ Buny pa̱nykiɛn tekɛ kɛ guerrilla bä mëë ca nhuk nyuur a jɛ lapni. So ci kɛn go̱r wä ba nɛy ti ba kɛ moc kɛ gua̱a̱th. Ci Peter ci jiɛɛn kä Khartoum kɛ jɛn ruɔ̱n mɔ kuël jiɛɛn kɛ 75 kɛ pay 12 kiɛ kɛ pay 11 cu wul bin cop kä Eastern Nuer kɛ pay 12. And then mäni mëë ci yiër cɛ ko̱o̱t cu kɛn cu jäl kɛ cio̱kiɛn cu rɔɔdɛ mat gat Bilpam. Tëë kɔn tëë ci käc raar kä Akobo. Cuɛ cua ram kɛl mi dec kä kɛ. Kɛ gua̱a̱th mɔ mëë cɛ jiɛɛn nikɛ jɛn 73 cuɛ wä te thi̱n kɛ run da̱ŋ rɛw. Kɛ rɛw run nɔmɔ cuɛ jiɛɛn cuɛ ben dɔɔr. Ŋuan cɛ te la ɣöö ca dec kɛn gua̱a̱th bäär mɔ. So kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi cɛ lɛ tenɛ cɛ go̱o̱r Peter ɣöö jɛn derɛ gɔ̱a̱r, derɛ wä duel gɔ̱r. Cɛ yɛ gɔ̱r derɛ wä duel gɔ̱r kɛ gat dee tian dee kɔn tëë kui̱. Cɛ gat lat jɔɔn kuany kɛ jiök ɣöö nɛnɛ tämɛ. Ko̱r mɛ ba tɛɛrɛ. Ŋot ji̱k ti ba tɛɛrɛ ŋot kɛ ka̱n jɔ̱ɔ̱r. Kä yɛn pa̱nykun bia wä duel gɔ̱rä, bia rip rɔ kɛ gɔ̱rä. Kɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi a thi̱n, kɛ nɛy diaal bi yɛn ɛ te cuŋ ti bikɛ li̱w. Kɛ ɣöö ko̱r bi gua̱a̱thdɛ bɛ bär. Bia gua̱thkiɛn bia kɛ lɛ ben ka̱n. Gua̱a̱th mɔ cu Peter cu yu jiɛɛn kɛnɛ 41 cukɛ ben duel gɔ̱rä kä Gambɛlɛ. Cu duel gɔ̱rä cu tok kɛ ɣöö bi rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ duel gɔ̱rä nɔnɔ. Gat Macar puɔ̱nydɛ jɛn kɛ jɛn ɣɔn mɔ, kɛ jɛn 80 nɔmɔ. Kɛ 80, kɛ 77, cua Bilpam cua yiɛth piny kɛ January. Mëë ca Bilpam ca yiɛth piny. Kɛ kɔr ci nyieny kɛ bär. Kɛ 76, 77 cukɛ rɔ nyɔk ko̱r kɛ bär. Cua kɛ cu moc kɛ gua̱a̱th kɛn gaat la dicni. Cukɛ Bilpam cukɛ ni wä yiɛth cu cua gua̱a̱th in la headquarter kä kɛ. Peter jɛ participate a lot. Kä tɔ̱tɔ̱ kä tëë kɔn tëë attacking tëë kɔn tëë ci tuɔɔk. Tëë la tuɔɔk. Such as Malual Gaoth, kä Kuot Kɛ̈ɛ̈ kä 81. And then kɛ attack kä wec mi la cɔal i̱ Ki̱t Gilɛ kiɛ Waldeth. Gua̱th tɔ̱ tëë thi̱n la ɣöö ram kɛl mi la ko̱r ɛ captain kä di̱ny ni kɛɛl. Lot ɣöö jɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ cuɛ kɛ la̱t. Kɛ gua̱a̱th mëë ca 1980 gi̱m. Peter cuɛ loc jɔk, cuɛ loc dhɔriɛn. Kɛ ɣöö wa gat ben te wa kä la̱r lär wa kä nööŋ. Kɛ ɣöö bikɛ dɔr bikɛ ni ben cieŋ cua kä kuany cukɛ wä. Mëë cɛ wä cɛ cuɛ wä luny jɔk. Cuɛ luny ni kä Ethiopia kɛ kɔr gua̱th mi tɔt bi ci gua̱th bäär ni dan ɛ ci wä yɛ gua̱th mi cɛk cɛk. Cuɛ wä ben kɛ nyam ri thin kidɛ. Nyam ɔ kän ciaŋ kän ɛ bɛ luäŋ kɛ 84. Cuɛ deport. So kɛ gua̱th mɔ cu nɛ yu tɛy la arbani. Mëë cɛ tuɔk cuɛ nhɔk ɣöö jɛn bɛ kuɛn kɛ nyɛ wi̱c nyɛ bunyä. Min ku la ciek den tɛm mi la man gan kɛ mi la ciek den mäni mi ciek tɛm mi ruac kɛ kɔn. Lot wä nɛnɛ jɛ ram mi naan in min lat kɛ Peter te dee dee. Kɛ 92. 92 ci Peter kɛnɛ Thomas Tut Dap kɛ Par Kuol cikɛ lät gɔaa kɛ tëëkɛ scholarship ni ti ca jiäk kɛn, yio̱w ti ca jiäk kɛn. Cikɛ dhol kɔn ti tɔt ci kɛn kɛ jakä wä kɛ duël gɔ̱rä kɛ scholarship ni. Jɛn kä mi la cual kui̱aarɛ. Dodo contribution de kɛl mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi cɛ lat. Kɛ jiɛɛnda mëë ci resettlement mëë cɛ ben. Ca nɛy jak ɣöö kɔn raar bani ba nɛy moc kɛ gua̱a̱th bakɛ wä lɔ̱ŋä kiɛ bakɛ wä kä resettlement wä ba wä lät kɛ tet kɔ. Kɔn cakɔ ben kɔn ɛ Peter kɛl kɛ 95 kɛ wi̱i̱ mɛ. Tɛth nɛy piny Addis Ababa pay ŋuan cäŋ 25 kɛ 1995. Cuakɔ ben cop kä Portland ɔnɔ kiɛ kä New York. Kɛ jɛn April puɔ̱nydɛ kɛ pay ŋuan cäŋ 26 kɛ 1995. Kɛ jɛn that 1995 ci nɛy lät kɛɛl kɔn ɛ Peter cakɔ cuc mi cɔal i̱ Nazarene cuc cakɔ form cakɔ lat cakɔ lät ji̱dɛ. Kä cakɔ jɛ jäkä piny. Kä cakɔ yio̱w ri ŋuan cakɔ kä go̱o̱r kɛ kui̱c kɔn nɛ ba refugee ba kä luäk kɛ kɛ. Kä cakɔ go̱o̱r ɣöö nɛ cakɔ tëë kɛɛl wanɛ mɛ Sudanese la ben nɛy tëë ni̱i̱r tëë la bäkɛ. La jac kɛ ni luaak Kuɔth mɔ, luaak Kuɔth mɔ cɛ rɔɔdɛ jakä luaak Kuɔth mi ci nɛy cu luäk kɔn, Sudanese tëë ku la migrant. Cɛ lät kɛ kɔ kɛɛl ɛ bum kɔn diaal cua ji̱ Nazarene. Mäni mëë ci waŋ kɛ ko̱o̱r dee ci nɛy ciaŋ ŋic ram rɔɔdɛ ben go̱o̱r gua̱a̱dɛ mëë ci ɣɔw tekɛ naath. Cakɔ lät kɔn jɛ cakɔ mi la cɔal i̱ Nuer community cakɔ form ni kɛ cuɔpda kɛ jɛn 86, 70, I mean, kɛ 96. Cakɔ Nuer community cakɔ form kɔn jɛ kɛ Matthew Dualɔŋ, kɛ Paul Luth, sorry, kɛ Paul Yac Thurgo, kɛ Dɔbuɔl Wuth, kɛ Den Duɔp Bicuk. Cakɔ nɔmɔ cakɔ lath lätdɛ mɔ mëë i̱ Nuäär ŋuan cikɛ ben tämɛ Nuer community. Lätdɛ wi̱c mɛ, jɛn i̱ dan i̱ kony Peter kä jɛn i̱ thol yio̱w. Kä ciɛ Peter kä ruaadɛ ca ti ŋuan ci kɛn kɛ la̱t kɛ kui̱ ku mi cia wä dɔɔr. Go̱o̱r jɛ yɛn bia tekɛ mat kɛ ɣöö ri kɛ kɔn mi ben bia kɛ la̱t kɛɛl. Mi dɔ̱diɛn cakɔ support mi di̱i̱t ci nɛy thop kä SPLA, SIM. Mi dani ci kac raar kä under Riek Machar. La nɛy yio̱w jäk kɔn gat da̱ŋ diɔ̱k ɛn kɔn Matthew Dual kɛ Peter Ŋuany Machar nɛy yio̱w jäk. Nɛy ka jäk kä Nairobi. Kɛ tet wut mi la cɔl i̱ Doctor Dichan ɛ kä maktab. Ɛ jɛ nɔ, nɔmɔ lat kɛl mi la contribution mi Ŋuany cɛ lat ɛlɔ̱ŋ mäni mëë ci gat Machar ni Riek mëë ci ben wä kä Khartoum. Jɛn puɔ̱nyni cuɛ yio̱w kur bädäk cuɛ kɛ jak kä rɔaadɛ. Kɛ tet wut mi la cual i̱ To̱o̱ŋ. Lot ɣöö jɛn ram mi lɔr tetdɛ ɛ mɛn ɔ mɛn kä raan nɛɛni diaal ci ma raandɛ kä rɔaadɛ. Mi tëëkɛ mi latkɛ ci Peter ca päk ɛ thi̱n. Kä cɛ ja go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee nɛy kɔ̱kiɛn bä dee kɛ pak bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ na encourage ɣöö ba min guɛc kɛ ba la̱t. Mëë te nɛy ro̱l ɣöö jɛn mëë ci Gat Macar mëë cɛ ben, cuakɛ jɛ wä welcome ni kä New York Bablo kɔn gat Poland diaal. Kɛ kɔrɛ, Peter kɔnɛ jɛ kɛ ruac Kuɔth kɛ wath kɛ gat ɣöökiɛn cu nɛ jiɛn kɛ Borik, cu nɛ jiɛn cua wut mi la cɔal i̱ John Garang, Doctor John Garang cuakɛ wä lor kä New York. Lot ɣöö te diaal ti la te participation kä Peter tin kɔn ni cɛ lat tin kuanɛ lɛ go̱o̱r banɛ liŋ kä ɣöö raan mi ti rɛy nini ku go̱o̱r jɛ ba ji̱ liak kɛ lät ku tin kɔn ni ci lat kiɛ tin ci ba̱ny piny. Kiɛ tëë ci luɔk na. Ko mi ji̱ ram mi thil mi lätdi kä na dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ gua̱ni thil mi dee lat kɛ kui̱du. Nɛmɛ jɛ kɛl dal a naath jakä wä nɛnɛ derɛ gɔaa ko ji̱n mi tëki bi lät kɛɛl kɛ nɛɛku. Wanɛ mɔ ci ciaŋ mɔ ci Peter cɛ contribute a lot. Peter puɔ̱nyni jɛn cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kä dholi ti la cɔal i̱ dholi Eastern Jikäny. Kä rikiɛn tëë kɔn tëë ci tuɔɔk ko Peter mëë bee kɛ nhiam kä nar ni ŋa̱c kä ŋot gaat ti ŋuan kä gaat kuɔ̱ciɛn kä ni kɔn ben. Thilɛ kɛ community diɛn, duundɛ jɛn community mëë ta̱a̱ thi̱n. Cakɛ ŋɔak ti ŋuan cakɛ la̱t kɛɛl kä tëë kɔn tëë la tuɔɔk rik tëë la tuɔɔk. Mi lun wä Peter ciaandɛ ɛlɔ̱ŋ wëë kɛɛl kɛ Jikäny dɔaar. Ko jɛn cɛ ben la gat mi tɔt cɛ yo̱ ben pi̱i̱th ni thi̱n mi riɛk in tɔt in dɔ̱ŋ kän ɔ riɛl kä. Ko jɛn kän kuɛɛn kɛ nyɛ Jikäny. Cɛ cuɔ kuɛɛn kɛ nyɛ bunyni ɛ lär Kuɔth ɛn ɛmɔ. Cɛ Kuoth ɛ lar ɣöö bɛ kuɛɛn kɛ nyam mi cɛ nɔ ŋot bä nyɛ bunyni mɛ kuɛɛn jɛn nyɛ Jikäny kɛɛl ko buny kɛn Jikäny ŋot kɛ maarkɛ. Kɛ 2015 Peter puɔ̱nydɛ kɛnɛ dhol mi yɔal i̱ Dɛŋ Kol cikɛ wä kɛɛl kɛ wut mi Nigeria mi te wi̱i̱ mɛ. Cikɛ wä ni kɛ Nigeria kä mëë wee kɛ luäk kä IO. Ko cikɛ wä rum kɛ ca kɛ a no̱ŋ kek ni wec mi. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ ti dee kɛn kɛ jek ti dee luäk ni IO kä diɛw jɛ ca moc moc yik jek. Tekɛ päth da̱ŋ diɔ̱k kɛ päth da̱ŋ ŋuan wi̱ni. Mäni mëë cikɛ luny jɔk. Kɛ 2016 Peter kɛnɛ Dɛŋ cikɛ ben jiɛɛn bä cikɛ wä kä Jubɛ kɛ wä ɛ wä naak kä Jubɛ wä ɛ wä kɛ IO. Amäni ko̱r ɛ di̱t ɛ wa tɛɛ la cɔal i̱ dog fight. Wëë kɛ jiäk ni thɔŋ mɔ. Cu Dɛŋ wä rat piny kɛɛl kɛ ko Dɛŋ ɛ ŋuɛt. Cu wä rat piny kɛɛl kɛ di̱cni wä diɛn wä Kɔŋgɔ. Cua Peter cua jakä wëë rɛy kal. Ila nɛy ti thiek cukin mi la wäk thi̱n. Kɛ kui̱c mɔ kɛ kɛn ti kɔn in ci Ŋuany Macar kɛ lät kä kɔn. Ala contribution Peter cɛ rɔɔda luäŋ kɛ ruɔt. Jɛn ɛ wut mi mal lɔcdɛ kä lɔr tetdɛ. Kä jɛn ɛ wut mi nhöök nath mi la nuɔɔr i̱ nuɔɔr. Kɛ ɣöö mi lat kɛ duɔɔr bɛ lar ɣöö kɔn i̱ tiɛt i̱ kak ciöt kä mi cɔal i̱ nuɔɔr. Jɛn dan la ti̱i̱t ni ciaŋ kä la na rɔ manyɛ kɛ jɛ. Min gɔaa in dɔ̱ŋ ca kɔn lat kɔn ji̱ men. Ci rum ëë ci däman mëë cɛ ben wanɛ mëë. Cɛ nhök in tekɛ nɛy cɛ nɛn kɛ kɔn nɛy ti kɔn tekɛ men. Cakɛ rɔ käp kɛ la ciɛ man nyɛ ŋa̱t i̱. Kɔn kɛ jur kɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɔ kɛ tɛ̈t kɔ. Te nɛy kɛɛl mi ci duŋ da̱c cɛ ben la nɛy a lät la kɔn. Mi cäŋ tëë ti ba jek kä gaat ti kɔ̱kiɛn cɛ wi̱i̱ tin te nɛy kɔn thi̱n. A kɛn la wä ben i̱ yɔɔc cakɔ riɛk in nhiam cakɔ thi̱n. Tɛm min la tɛth lɔaac ni Peter cɛ cop, ci ri̱ŋdɛ cɛ cop dee wec. Kä koc ala ɣöö ca ri̱ŋdɛ ca tɔ̱w. Kɛ cäŋ Kuɔth ëë pay wä. Mëë pay jiɛn cäŋ Kuɔth ëë pay wä panɛ jɛ. Mi lun ɣöö cɛ rɛ mi ci wi̱dan ci pual jɛn mi bakɛ ɣä kä ba contribution Peter dan cɛ lat kä kɔn. Ba jɛ bɛ lar kɔn tɛmɛ bi ruacdä bɛ thuɔ̱k. Kɛ kui̱ Peter i̱ yɔɔk kɛ kɔr guɔth dee ruac kɛ kui̱ gat dee liee ni tap liee. Kɛ ɣöö contribution diɛn ɛ kɛl. Kɛ kui̱c mɔ dee ni ruac mɛ dee ni daak kɛ kui̱ bumä. Min ci Peter ɔ lat Peter tëë gaat da̱a̱m bä kɛl kɛ nyɛ bunyä nɔmɔ kɛl. Tëë kɛ nyɛr kɛ da̱ŋ wan kɛ dhɔl kɛ da̱ŋ rɛw. Mi lun ɣöö jɛn cɛ wec cɛ ba̱ny piny. Cɛ li̱w ala ram mi thil gɔl. Ŋot dee tɛth lɔc mi dee lɔcdan dee tɛth bä ko kän jiɛɛn lɔr ɔ ba. Cɛ jiɛɛn lo̱c cɛ kui̱di cɛ lat cɛ lät. Ala diec cɛ ko̱ri cɛ kɛ tɛr. Kä cɛ moc wä go̱r kä Nigeria. Kä ci ko̱r ben wä jek kä Jubɛ. Kɛ lät kɛ ti kɔr ilat kä mɛn in gua̱a̱th mɛ. So tämɛ ni mɛ, farewell kä Peter Machar. Kɔn jɛ lät ni kɛɛl kɛ jɛ ni kɛɛl kɛ kɔr gua̱th mi bär. Kɛ kɔr run jɛ ni ŋuan ti te ni kɛɛl kɔn jɛ. Kɛ min dɔ̱ŋ dee lar kɛ jɔak. Tëëkɛ culture kä Nuäär. Mi dɔ̱ŋ kä nɛy ti nyin ŋuan kan ŋa̱c ta̱a̱n tekɛ jɛ. Kän kä culture mɔ ca apply ko ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ mi la latkɛ. Culture dan cɛ lat cäŋ ɛ dan mëë ci yiëë Peter mëë cɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö la mi̱th ŋuan la ka thal kɛ kɛ ɣöö ba jal in bä tin guel ba kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ɣän ciɛ nɛ mi̱eth kɛ mi ci kuan tɔ̱ mi cikɛ min. Kä thɛɛr ram mi cɛ mɛy la ruac mɔ. Mëë ca ni̱n pal ti la pal kɛ na ca ku guɔk kɛ lo̱ ci gua̱a̱th thuk cä lar kɛ. Ɛn ɣän mi naan ci mi̱th kɛ simple point. Kä cɛ tuɔɔk ni kä lia̱a̱ wut yɔl kɔŋ ga̱a̱c wi̱c mɛ. Kɔŋ ga̱a̱c puɔ̱nydɛ cäŋ ɛ dan ɛ cɛ decide ɣöö jɛn bɛ rɔɔd näk. Kɔn wanɛ wanɛ mɛ. Cuɛ cɔl cuɛ nuk cuɛ ba̱ny ciɛk dhɔaarä wä nɛnɛ go̱o̱rä bol. Mi wee ben run dee ben mëë rɔl ni cua wä. Mëë cɛ wä lat dee different thing ciɛ nyin mɔŋ la mɔŋ ni ni wän cɛ jiö bol. Cɛ jiö la ni la ji̱ lɛr kɛ wän. Cɛ decide wän bä rɔl nɛ. Cɛ jiö ŋu ci tuɔɔk. Cɛ lar ɣän tëëkɛ ti cä lo̱o̱ kam dhɔaarä kɔn ji̱ dhɔaarä. Ɣän ɛ bä rɔɔdɛ näk. Cua kɔn lat cɛ mɔŋ ŋa̱cni dɔ̱ŋ mɔŋ. Kä cä ŋa̱c bä tha̱a̱ŋ ni thuɔ̱kdun ɣöö mi ciɛ decide bä rɔɔdɛ näk ci raan dee cɔl ɣän bä rɔɔdɛ näk. Kä kɔr gua̱th ɛmɔ kɛ kɔr juɔk ni da̱r rɛw ci kɔŋ cuɛ rɔ ŋak. Cu lɔcdä cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lɛn tuɔɔk kä lia̱a̱ gatdä Macar kɔnɛ Peter cakɛ ruac kɛ cäŋ 15 kɛnɛ cäŋ 16 kä pay diɔ̱k. And then cua cäŋ 17 kɛn nɛy rɔ jek, cäŋ 18 ka̱n kɛ rɔ jek. Kɛ cäŋ 19 kɛ thiaŋ. Cu Peter cu yiëëdɛ jiɛɛn ka̱n ŋa̱c. Cu rɔ kulɛ ŋa̱c ji̱ kumɛ ɣöö nɛnɛ Peter ci yiëëdɛ ci jiɛɛn kɛ ɣöö gua̱a̱ i̱ wëë muɔ̱n thi̱n, wëë muɔ̱n gua̱a̱ puɔɔkä. Kä cɛ yum pi̱i̱r mi raan duŋ pi̱i̱r la puakä na ma thur cɛ lɛp. Kɛ lony ɛ lony kɛ pi̱w cu pi̱w kulɛ duth raar kä ɣöö cua na kulɛ wä nyɔk mi lar kɛ lär dul nyɔk ken män mi ca kum cɔl. Cua kul piny cɛ ɣöö Peter ca ram mi ci yiëëdɛ ci jiɛɛn. Luɔt ɣän ɛ jɛn last person ni dan ni ci ruac kɛ jɛ. Bi kulɛ li̱w kɛ kɔr ni̱n kɛ da̱ŋ rɛw. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben la example ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɔc mäthnikä la kɛn a lär mi da̱a̱n in bi tuɔɔk kä kɛ. Duundɛ tin kɔn tëë cɛ lat ɛn Peter dɔ̱ŋ cä kɛ lat ni tëë wi̱c mɛ cä kɛ ben lat kä nɛmɛ. Ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn kä kɛ kɔrɛ Mëë ci tuɔɔk Paŋ, mëë ci tuɔɔk Peter. Kɛ min kualɛ lar wä jɛn ɛ duundan mi dee kɔn mi la lat kɛ Nuɔri. Rol Nuɔri mi ci ri̱c du mi ci li̱w. Nak rɛy ko̱r kɛ li̱w ni jɛn. Yaŋdan ɛn kɛrɛ kɛ jɛ. Ki mi̱th kɔn ca thal kɛ kui̱ li̱th. Ci ri̱c ni kɛ ci ka mi̱th thi̱n. That is a point. Kä culture an kɔn Nuɔri. Mɛ ca dɔ kul cop wi̱c mɛ. Cɛ lɔ ŋot tëë thi̱n and I'm still keeping it. Kä ɣöö mäcdu mi ci yiëëdi jiɛɛn. Kä la a guɔcä ɣöö cɛ gɔaa kä di mi̱th. Kɛ mi̱th kɛ tin kɔn tin yaŋ kɛr kɛ jɛ kiɛ mi̱th kɔn ca rial kä kɛ kui̱dɛ. So ɣän kan mi̱th rɛy mi̱th tɔ̱tɔ̱. Kui̱ kɛ kɔp feel very heavy rɛydɛ kä ɣöö ciɛn guic ɣöö i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Amäni kɛ gua̱a̱th mëë ca pal ca guɔk. Mi cɛ kɛ walɛ mi cɛ loc dhɔr ŋuany ɔkɛ dee mi̱th naaw kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö ciɛn päl jɛ tëëk mi jiɛk gɔl bat ɛŋuɔ̱t. Nɔmɔ ɛ jɛn mi dee lar kɔn kä dee ba̱ny kɔn ɣöö kɔŋ wä Nuɔ̱ɔ̱ri kuakɛ wee mi tiɛ ka̱a̱pä kɛ. Wä nɔmɔ kɛl kä ciɛŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ni wä jɛn ri̱cdu. Cia mi̱th kɛ yaŋni. Ɛn gua̱th ruacdan. Math ni dee jäkä yɛ kɛ kui̱ Peter Ŋuany Macar kɛ nyuak lärä kɛ mindan näk jɛ. Ɣat pɛlia. Cäŋ ni mɛ tëëk juey. Kä täämɛ Peter ca naŋ ni wi̱c, ca naŋ ni cäŋ. Lo̱o̱ cu ciaŋ cɛ rɔɔd pal piny. Mat car mɛ mat jɛ yɛ kɛ kui̱ kɛ Peter jɛ lɛ kɛɛl ɣän däman. Thilɛ dap ni diɛn mi ŋäc background then tin kɔn tin dee lat kɔn kiɛ dee lat yɛ. Te di banɛ ruacdan banɛ jɛ banɛ mal banɛ daak. Kɛ ruac mɛ. Ni bi mal bi tɔwanɔ kɛ kɔn kɛɛl. Thank you. Bia tekɛ mal. Yɛn diaal gua̱thnikun. Kä diɛw jɛ kɛ kɔr gua̱th. Kɛ ɣöö nɛmɛ thok nath. Tëëkɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ gan kɛ gua̱a̱th kɛnɛ kui̱ gan kɛ irial. Nɛmɛ lathɛ jɛ lar ɛ kɔt. Kɛ ɣöö ruun ni ti a thi̱n ɣöö gat kɛɛliw. La ji̱ a nhɔk mi ci yiëëdu mi ci jiɛɛn. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liak raar rɔɔdɛ kɛ gua̱n kɛnɛ gua̱n dɔɔndɛ. Ciɛ kɛ riet i̱ a lar inyuɔn, wut mi la cɔl Riɛl Ba̱ny wä nɛnɛ. I̱ cäŋ kɛl mi wakɛ dɔŋ. A bi nɛy ti dɔŋ ba gat dee lɛ thiec i̱ lär i̱ buɔ̱m guur. Ci guur i̱ ŋu kɔn lɛl ini. Lot wä nɛnɛ gaat Ŋuany Macar mi wakä wä thiec kiɛ gat dee ba thiec ɔ. I̱ guur i̱ ŋu lɛl ti̱ti̱ bɛ refer back to it. Ni ɣöö gua̱a̱r cɛ nɛmɛ lɛl, nɛmɛ lɛl. Kɛ ɣöö cakɛ lat one by one. Tin kɔn i̱ gua̱ndiɛn kɛ lat. Kɛ kɛn kɔn in tin dee ro̱ŋ kɛ dee kɛ remind ni ji̱ dhɔaar gatdä Macar. Kɛ kɔr gua̱th mi a thi̱n bikɛ gua̱a̱ gua̱ndiɛn bi kɛn go̱r. Kä bikɛ nhök gua̱ndiɛn bi kɛn luɔc thi̱n, bikɛ tin kɔn i̱ gua̱ndiɛn kɛ lat bi kɛn kɛ jek. Ka̱thit ɛmɛ mi cäŋ ba wä translate kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä ram mi dee bil wä translate. Bi kɛn gua̱ndiɛn wä gɔ̱a̱r bok kɛ ciaŋdan guic kɛn lot wä jɛn mi lat inɛ mɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kɔn ɛnɛ dɔ̱ŋ tin kɔn tin ŋa̱cä. Kä thilɛ ram mi ŋäc kɛ ci kɛn kɛ dee luäŋ kɛ wä bi kɛn kɛ ŋa̱c. Tämɛ cä pa̱a̱t kɛ kɔr runi kɔn ti jiɛn ŋuan cä kɛ lat. Tëë kɔn tëë cakɔ lat kɔn ɛ Ŋuany Macar kiɛ cakɔ lat kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn. Tëë jäl kɛɛl ɛ kɛn kɔn in cä ŋuany cä ŋa̱c thi̱n. Kä ɣöö cɛ kɔn luäk kä cɛ lät kɛ cɛ kɛ lat. Nɛmɛ bɛ wä kä gaatkɛ, bi kɛn wä translate kä bikɛ kɛn kɛ lɛ wä rep tin kɔn in ŋäc kɛn kɛ. Kɛ ɣöö gua̱ndiɛn ram kɛl mi ci lät ɛ gɔaa kä cɛ contribute a lot to everything mi ca lat ji̱ nuni. Ɛnɔnɔ ɛ jɛ ruac nan dee pek thi̱n kɛ kui̱ Peter Ŋuany Macar Bɔp kä Ji̱ Gɛy, one of the Gadila kä diël Nuɔ̱ɔ̱rä, jɛ ram kɛl mi nyuuna kɛ kui̱dɛ, Jɛ ram mi la diɛl in di̱t ni di̱i̱l kä gaat Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ko̱ gɛɛ jɛn kun nɛy diaal nyuur te dee dee ɔ. Kulɛ tek rol kual cɔl rol nak kiɛ rol Nuɔ̱ɔ̱rä. Inɔnɔ. Bia tek kɛ mal. Ɣän Bol Bol Rɛy Bol wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Wut mi jäl kɛ buɔ̱m kɛ nhök kɛ luth kɛ pälikä. Wut mi diɔk ba̱ny piny dee wi̱c. Thank you.